Asan phat pha le phat hoi phat loupi tah mai eimusah uva, Pathen loupi chu thangvah in um lang. Tujan phat a thupi diu chu le, lei hi tonsot gam ahipoi ti. Lei hi tonsot gam ahipoi ti thupi mangcha Pathen in umpi dinga hung kitilkhou diu ahin, tujan phat ahin. Bible chang kithopi dingin Psalm number 90 chang 10 hi gasim tiuve. Ka hinkho kum 70 bep bou ahin, nadam thei tah jong chu kum 80 bou ahinge, ahing ji e. Hiche hinkho chomcha sung jong hin tohgim gentheina adimin, ache loi loi jin kalengmang ji tauve. Bible theng sima Pathen chan chu ahin phatthei boh piu hen lang. Mihem hinkho hi imacha ahilou dan ho hi Psalm jihtu jong in hatah in asei ahi. Hijeh chun sopi le naote ho, khovel mite ho masanga hi, ahiloule isopi lei mihemte masanga hi lei hi katonsot gam ding ahipoi ti ivetsah ngam jing jeng u ngai ahi. Chuteng chule Pathen thahat thilbol theina eimaho a akilahdoh sah dinga chu, ama hin nolna bei mihem hi ahol jing lai ahijeh chun, chonset gilouna hi akinoh tan lei gam ahin, ahiloule Diabol thuneina aja pumpi a lah ding ahiloule hita chu, Pakai Jesu Christa, ama hinna thupha phongjalna lampi a, ahiloule ama a ikimanchahna ding phat le mun aum thei tapon ahi. Ahoi thengkai ho jong mun tamtah in kikha in. Hijeh chun khovel mite ma aphat jousea hi iti hinkho naman em? Amuna chu lei hi katonsot gam ding ahipoi ti ivetsah ngam u ngai ahi. Khovel mi, leiset mi, isopi, i u i nao, iji ichate masanga chu aphat ahung lhun tengle, kinahna phat ahi teng, ahiloule hita chu kana, ahiloule lunggimnan eilunkhum phat, ahiloule natnan eilunkhum phat, ahiloule thinan eilunkhum phat, ahiloule jumnan, jachatna, insung in eilunkhum phat, aphat le mun ho a chu, van hi leiset hi katonsot gam ding ahipoi ti hi khovel mite, isopi unao masanga hi ivetsah ngam jing u hinam? Christa Jesu nungjui dihtah ho vang chun avetsah ngam jiuvin ahi. Chapouna muna jong thohhatna anei, phubalahna ding muna jong phubalah nomlouna anei thei un ahi. Christa Jesu nungjui dihtah ho vang chun, amuna chun leiset katonsot gam ding ahilou jeh chun, o jinga kathi ding, ahiloule aphat le nidan kahet lou jeh chun, kigo jousea iumnau chu, kiging jinga iumnau chu, lei hi katonsot gam ding ahipoi ti hi khovel mite, insung in, sopi unaote, lunghanna ding mun, amuna kana ding mun, lethuhna ahiloule genthei jumna insung ho a, amuna chu lei hi katonsot gam ding ahipoi ti ivetsah ngam u hinam? Tujan phat in kikhol hite u le naote ho. Aphat le nidan ihet lou jeh chun kiging jinga iumnau chu vannoi leiset hi, ahiloule katonsot gam ding ahipoi ti hi ivetsah ngam nau chu, chonsetna muna jong, guchatna muna, jouseina muna, tolthana mun, ahiloule nehguhna mun jouse nau chu, chonsetna muna jong, guchatna muna, jouseina muna, tolthana mun, ahiloule nehguhna mun, jouseina mun ho ahi. O vannoi leiset katonsot gam ding ahipoi ti hi eimaho hi kilahsah jing u hinam ti seinom ahi. Aphat le nidan ihet lou jeh chun, khovel mite ma hi kilahsah jing u ngai ahi, lei hi katonsot gam ding ahipoi ti ikilahsah jing thei uva ahi chun, teng chule phat le nidan tah jongle, thil hung lhung ding ho ichunga, ahiloule thina manna, ahiloule settona chimjam, ahiloule meikong keu jeju lam chu, lei hi katonsot gam ding poi ti ivetsah teng u chun, o Christa Jesu nungjui dihtah hithei ding ahi ti hi tujan phat a thupi pen a isei nom u chu ahi. Itobang phat hahsa hung, itobang dinmun a nadin, itobang a lunghanna, ahiloule lah jeng ding din, ahiloule hita chu nangma dinmun chu, amun a chu itobang sum le pai lep thul a lah lutna ding mun um am? Jou seina ding remchang tah mai um am? Amun a chu vannoi leiset, leiset katonsot gam ding poi ti hi khovel mite ma hi vetsah ngam u ngai. Teng chun nangma Jesu Christa nungjui dihtah Christian ihi thei diu ahi ti sei nom e tujan phat in unaute ho. Hijeh chun eima ho hi kichol uvin, houin kai. Ahivang chonset gitlouna Diabol hi akichol. O lungnat umtah hi sopi unaute ho, tujan phat in giltah in gel u hite. Ahinla thupha ho isei phong loi loi u ngai. Hangsan tah a mun a chu nangma Jesu Christa na kipana thupha hi nahil lhang jing ngai, lhangsap jing ngai aphat le nitan ho hi. Cheng chun lei lhang jing ngai, lhangsap jing ngai aphat le nitan ho hi. Cheng chun lei hi katonsot gam ding poi ti ivetsah nau jong, chu hinna thu ho ilhangsap jing nau jong, ahilou tanti nei le maijam isem u hinam, isem jing ho jong chu lei hi tonsot gam diu ahi jouse a, lei hi katonsot gam ding poi ti navetsah jingna khat ahi ti jong isuhmil lou diu. Nangma Jesu Christa nungjui ding Christian nahi ahi chun, tanti nei le maicham sem jing minu mipa cha le nao, nunga gollhang ihiu hinam, phatseh a maicham sem a tanti nei le la sem jing ho chun, lei hi katonsot gam ding ahipoi ti ivetsah nau ahi jeh chun, Christa Jesu nungjui dihtah bol ding dol ahi ti hi kidoupiu Diabol dou jou nau lampi thuguh ahi jeh chun, ama chu naseisetna, ama idem nau ahi jeh chun, mihem khat chu iseisetna idem teng koma kona jam mang jin, lungmong lhamong in aum nom pon ahi. Hiche kidoupiu Diabol hi seisetna, idemna ho hi vahchoi la isah gin uva, athuhing ho isim ging uva, vahchoi la isah tao gin, ging jing ahinam, maicham chu tanti nei le mei chu kong jing jing ahinam, kong jing jing ding ahi chu, lei hi katonsot gam ding ahipoi ti ivetsah nau, insung mi poi, iji ichate ho ivetsah jing u hinam, lei hi katonsot gam ding ahipoi ti hi. O nang Christa pasal hangsan, nu hangsan, gollhang, nungah gollhang hangsan nahi ahi chu, lei hi katonsot gam ding ahipoi ti a, aphat le nidan a lhepna natoh ho ang chu, o phatna nalethuh a, ngailutna nalethuh a, ahilou chonphatna hepina a, neosahna nalethuh ji ho chu, lei hi katonsot gam ding ahipoi ti navetsah ahi ti, Christa Jesu nungjui ding chondol ahi ti hi, lha phat a mol chom tah in hung kihoulim u. Athuhing Pathen in lhagao malsomna eichan tang. Amen.